Urazi Patrick, omo ijya rouge bayimuhaye, iyo baca bavuga ati VAR yihenze aho mu nyene mukino. tic tac bagaca bayanira. Bamukinyi Ego. agaheza match. Ego, urukino rukaza guhera. Ego. Tuvuga duti Injustice yabaye, mugabo. Ego, hatanzwe rouge, mugabo baca Bayanira. bayanira. Mugabo- Kujya tura tubone nk'igitsindo cinjira, ngo cinjiye mu nyuma baracanira. Bakacanira, mugabo umukino ugahera. Ubundi ni nk'uko yofutisha igitsindo, n'ubu twakumva ngo Ati, irya match izosubirwamwo. Irya match izosubizwamwo, hari ibintu bitagenze neza. Ni hatari. N'ubu naho kugira ngo ngurumva ngo byahetse, oya. Niyo mpamvu n'Ababirigi nibo cyangwa ngo bavuga ngo batsinze. Ibintu bimaze kuba bimeze uku, umuntu ararindira akaraba yuko finale iba. Ego, ni ukuvuga ko uno munsi bisa nkaho hatanzwe rouge zitatu. Rouge ya mbere yahawe ujya mukinyi, rouge ya kabiri yahawe Donald Trump, rouge ya gatatu yahawe Gianni Infantino. Kubera no kuvuga ko igituma bivuze bitewe na kujya ku nuku kuntu Ababirigi baciye baja gukina, bakinana ubwira, bavuga ati Nguvu. Tugira twerekane, twereke Abanyamerika ko bishoboka. Bishoboka, nubwo bagerageje gutrika, nubwo bagerageje gutrisha, bakagerageza novuga ku kwiba intsinzi, bakagerageza gusa nk'abo kwiba intsinzi. Reka twe tuje gukina, dukine urukino bose barubone. Ni ukuvuga rwari urukino rwarabwe, nuvuga aba bantu benshi bagiye kuraba bati reka turabe, turabe ko Trump atayindi maguye aza kugira, tureke ko atatundi tuntu agira furugute kugira ngo Ububirigi butsindwe. Ngabo urabona ko Amerika none ntaco yayaze n'uyo mukinyi, nubwo yarimwo nta gihambaye usibye uko gutsinda ico gitsindo kimwe, uko Amerika yatsinze igitsindo kimwe. Mugabo urabona ko yakubise ibitsindo 4-1, kandi urumva ko ari intsinzi maramaje. Oh, hatsinze umupira w'amaguru, novuga hatsinze ukuri, hatsinze ubutungane. Yahanganye. Mu nkuru ziriko ziracana cana ko ku mbuga ngurukana bumenyi muri iki gihe c'igikombe c'isi, ni inkuru yaranze urukino rwariko ruhuza Amerika na Bosnia. Muri urwo rukino, umukinyi yari muri ekipe nserukiragihugu y'igihugu ca Amerika yarakoze ikosa, mu nyuma baja kuraba mu cuma bita VAR. Muri ico cuma caciye cerekana yuko yakoze ikosa rikomeye gushika yaho bamuha ikarata itukura. Iyo ngingo ntiyigeze iryohera na gato umukuru w'igihugu ca Amerika ariwe Donald Trump, gushika yaho atelefona umukuru wa FIFA ariwe Gianni Infantino, amubwira yuko iyo ngingo ikwiye gusubirwamwo kugira ngo uwo mukinyi abandanye urukino. Mu bisanzwe, uwo mukinyi amaze guhabwa ikarata itukura ntiyari afise amahirwe yo kubandanya gukina izindi nkino zizokwirikira. Inyuma y'itelefonwa ry'uwarongoye FIFA, bahavuye bafata ingingo y'uko uwo mukinyi yokurwako iryo kosa, mbere akazokina n'urukino ruzokurikira. Niho kuri affiche baza babona yuko uwo mukinyi azokina mu rukino rwahuje igihugu c'Ububirigi n'igihugu ca Amerika. Ivyo ntivyigeze biryohera ekipe y'Ububirigi ndetse n'abakunzi b'umupira w'amaguru, kuko bavuga ko ari imboneka rimwe mu gihe VAR yamaze kwemeza yuko iryo kosa ari iryo, mu nyuma bikagarukwako kugira ngo iryo kosa rifutwe. Mu makuru turonka, bavuze yuko Donald Trump amaze gutelefona warongoye FIFA, yamuteye ubwoba yuko n'urukino ruriko ruraba n'iri higanwa rishobora guhagarara mu gihe hoba herekanywe injustice kuri uwo mukinyi w'Umunyamerika. Nk'uko mwabibonye, urwo rukino rwaraye rubaye mu nyuma y'uko FIFA itegetse yuko uwo mukinyi azobandanya. Novuga ko ikipe nserukiragihugu y'igihugu c'Ububirigi yaje koko ntivyari vyayinezereye, ariko yaje ifise inguvu nyinshi kugira ngo yerekane, yereke kandi abakunzi bawo b'uwo mugwi nserukiragihugu w'Ububirigi hamwe n'abakunzi b'umupira w'amaguru ko haba uwo mukinyi ahari canke adahari, bashobora gukinana inguvu kandi bagashika ku ntsinzi. Mwarabibonye yuko ari urukino rwari rukomeye cane, mu gihe bashoboye gutsinda ibitsindo bine vyose, umugwi nserukiragihugu wa Amerika ku gitsindo kimwe. Inyuma y'urwo rukino naho nyene, Donald Trump ntiyigeze abishima, yerekanye yuko urwo rukino ngo rwari truqué. Mu Kirundi novuga yuko n'ubundi batashaka yuko iyo ekipe itsinda. Tubibutse yuko kuva iri higanwa ry'igikombe c'isi ritanguye, Donald Trump yarashatse kutorosha, canke twovuga ko yafashe ingingo zikomeye ku bihugu cane cane novuga biri kure canke vya Afrika. Murazi yuko yanankiye novuga umusifuzi Omar akomoka mu gihugu ca Somalia, ku mvo zimwe zimwe zitigeze zifatwa neza canke ngo zimenyekane, ku gituma uwo musifuzi yabujijwe kuja gusifura canke kuja kwinjira mu gihugu ca Amerika. Nitwa Christabella Munezero, aha ni kuri Parolo Cash Media, ni rwa rukurikirane rw'ibiganiro tubashikiriza je na mugenzanje Patrick Rosage Atangimana. Turabahaye ikaze. Bamwe mu bakunzi b'umupira w'amaguru bavuga bati ni irya mbere tubonye novuga ingingo iba yafashwe mu rukino, cane cane muri urukino rukomeye. Nibaze yuko urukino rw'igikombe c'isi si urukino kivandimwe, si urukino nka birya twama tubona bindi. Nibaze yuko ari inkino ziba zikomeye. Rero bavuga bati ni irya mbere tubonye urukino nk'urwo rushobora no guhera bemeje ati iri kosa ryabaye, mu nyuma novuga bakazana iyindi ngingo ikuraho rya kosa. Bamwe bavuga ati mbega FIFA yoyo ntiyigenga mu gutegura izi nkino? Bamwe bavuga ati mbega kubera iki bijamwo novuga? Bamwe bavuga ati ahubwo ngira nimvo za politike. Patrick, ntubona ko hariho abantu nabo bazaba bafise iyo passion canke novuga uwo muhamagaro, nimba ari ugukunda football canke gukina football, bazaba bavuga ati hariho ahantu tuzazoshika kubera ubushobozi bwa bamwe n'abandi tuzohura? Ego cyane, ni ukuvuga Leta Zumwe za Amerika cyangwa Donald Trump si we wenyene mu bakuru b'ibihugu babayeho muri ino si bashatse novuga ndabivuge gute, gutirisha canke gutrika canke bashatse kwihagira intsinzi muri Coupe du Monde, kubera ko mu mwaka w'1934, aho uru rukino rwa Coupe du Monde rwaba ku nshuro igira kabiri, ico gihe Espagne yari kirahura n'Ubutaliyano. Ico gihe rero bwari Ubutaliyano bw'umunyagitugu Benito Mussolini. Ico gihe Benito Mussolini, nk'uko ubusesanguzi buvyerekana, yoba yaragerageje naho nyene novuga guhendahenda canke no gutera ubwoba mbere uyu mugwi FIFA kugira ngo Ubutaliyano bushobore gutahana Coupe du Monde ico gihe, ariko n'ubundi ntivyakunze. Novuga si we wenyene, n'inyuma yaho 1989 harabaye insolite ikomeye aho uwari umwami, novuga uwari umukuru w'igihugu wa Kowete, ico gihe Kowete yari kihura n'Ubufaransa. Ubufaransa bwarinjije igitsindo, uwo perezida wa Kowete acaja mu kibuga. Babanira igitsina. Iki gitsina naco nemeye ni mu gifute. Aho nyene umu arbitre bitewe n'ubwoba we ati perezida wa Kowete aragiye mu kibuga. Mu kibuga, reka aho nyene igitsindo acaracanira, ni ukuvuga n'ubundi Kowete yabyarangiye ivuyemo. Ni ukuvuga ko rero si we wenyene, hariho aho usanga bivanye baharura ububasha baba bafise, avuga ati jewe ububasha mfise bica hose, n'izi nkino nozigura, n'izi nkino noshobora kuba notegeka nkavuga ati nibigende nkuko nshaka, kubera ko kuva iyi Coupe du Monde y'2026 itanguye, Donald Trump yaramaze igihe yiyegereza cyane uyu Gianni Infantino, uyu umuyobozi mukuru wa FIFA. Yaramaze igihe, ni ukuvuga ko bari basanzwe bafitaniye ubucuti bukomeye. N'uno munsi abasasanguzi baragerageza kuvyerekana ko bari basanzwe bafitaniye ubucuti bukomeye. Uyu Gianni Infantino yaratembera mu biro kwa Perezida Donald Trump, bakayaga, bagahana imibonano. Nuvuga ko muri iki gihe iyi Coupe du Monde igeze bari bamaze igihe ari inshuti, novuga ubucuti bukomeye. Yarateguye itete mu Ego, yari yarateguye, barapanze akarere. Nuvuga uno munsi rero ibi rero bibaye, novuga ubwo bucuti nk'uko abasanguzi benshi bavyerekana, abahinga bafite usanga baranonose ibijanye n'imikenyuro y'ibi vya football, baragerageje kwerekana ati iyo bica hose ubu bucuti bukomeye, barababaza abamenyesha makuru ati mbega ntibishobora kuzohava bivamo ikindi kintu kitadushimisha abakunzi ba football, ubu bucuti bafitaniye? Baravuga ati reka turindire, ntawuzi ico bigamije. Ico vyari bigamije twari tukibonye. Rero ni ukuvuga ko kuba Leta Zumwe za Amerika zarahanywe, novuga uyu mukinyi yarahanywe ahantu ahanishwa ikarata itukura, ubu ni ukuvuga ko uba ubukuwe mu kibuga, akenshi urukino rukurikira ntagukina. Bivanye no kuvuga ko hari amategeko barabaga bati amategeko ameze uku, ameze uku, ameze uku. Ni ukuvuga ko uru rukino rwakurikira ntabwo vyategeza ko azokina, kubera ko Amerika imaze n'ubundi yaratsinze icyo gihe, yaratsinze Bosnia, yaratsinze mugabo itsindwa kuri rouge, iriye rouge. Ni ukuvuga ko rero ku kujya iyi rouge no, Amerika yo ubundi yavuga ati uyu mukinyi niwe ihagazeko mu gihe yoba iyo njya rouge, mu gihe yoba, kuko no mu meilleur buteur niwe bari bafise, navuga amaze gutsinda ibitsindo byinshi muri iyi équipe nserukiragihugu ya Amerika, ati mu gihe uyu yoba ari rouge ntacyo tuja kuyaga, nitwahura na Belgique twava dukubitwa ibitsindo byinshi tukamaramarira imbere y'abantu. Ni ukuvuga ko rero ni nk'igihugu rutura. Ejo twari ko dukora ikiganiro cy'imyaka 250 iheze, kino gihugu Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari gihangange mu bisata nka byose. Mugabo no munsi turabona ko nko mu bijyanye n'umupira w'amaguru Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri inyuma. Iri mu bana. Ego, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri inyuma. Urabona ko mu bihugu umunani bimaze gutwara Coupe du Monde, iki gihugu Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntizirimwo. Ni ukuvuga ko ubu rero mu bisanzwe Donald Trump, nk'uko yagiye agerageza kubyerekana, aragerageza kwerekana ko iki gihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari igihugu gihambaye, igihugu rutura gikomeye, kandi gitegerezwa gukomera mu bisata vyose. Ibi rero vy'uko yaciye ategeka, novuga mbere anatera ubwoba FIFA ati iri kosa je sina, novuga mu mijambo yashikirije yavuze ati jewe sindi umuhinga cane muri football, ariko ndabiravye rirya si kosa Rya Amerika rouge. Ego, ryotuma bamuha rouge. Ati niyo mpamvu naciye telefona inshuti yanje atwara FIFA, ndamubwira ati nimurabe neza, rino si kosa. Muga yaranamushoboye. Ego, mu yandi majambo yaranamushoboye, yaremeje source iyo byavuye kugira iryo kosa ribe. Ni ukuvuga si ukumushora Donald Trump, ni ukuvuga ko amaze igihe agerageza kwerekana ko anovuga ashoboye afise afata ingingo ku bintu byose. Muri ico gihe avuga ati jewe naratelefone inshuti yanje Gianni Infantino atwara FIFA, ndamubwira ati yisubira murabe, mwige kuri kino kibazo, jewe ndabiravye mbona atari kosa. Ni ukuvuga ko Gianni Infantino nawe yarabiravye ati ni mubirekure. Ni ukuvuga ko iryo kosa bashobora rifuta, iyo rouge ibirafuswe. Ni ukuvuga ko aba yaba aba ba Belge bace bahura, baraye bahuye, novuga ejo hahise aba Belge bace bahura. Ni ukuvuga ko nabo basa nk'abanje kugira koba, baravuga bati none ibi bintu by'uko gusa ntibagize ubwoba ngo nuko ngo Barabineguye ahubwo. Ntibagize ubwoba ngo nuko Amerika izobatsinda ngo harimo uyu mukinyi, oya, ntabwo bibajije bati none ibi bitanguye by'uko novuga Trump ategeka rouge igafutwa, umukinyi ikosa yakoze novuga rigafutwa, ibi kandi amavideo ya VAR ahari, twarabibonye ingene ikosa ryakozwe, ati mbega ho nitwahura ntituzoba dukina hama dutsinde igitsindo Bavuga ati bavuge ngo sico? Hama no kuba ubwo nivyo hava twibaza, ubwo mbega niho tuhava hageraho umukinyi wa Amerika ashobora kwinjiza n'amaboko hama bikemezwa, bikaba nka volley canke basket. Handball ahubwo. Bikemegwa bakavuga ati igitsindo cinjiye, kubera ko ni ukuvuga ko benshi bari batewe ubwoba nuko ti mbega kumenga bigiyemo politike, bimaze kuba bigiyemo politike, mbega football izogumana akarangamutima kayo? Ahubwo benshi bashobora kwibaza, Patrick, ati none FIFA ko twarigeze kubikora, ko turiko turavuga ibintu vya Coupe du Monde igihe ko Ingene bavyorganiza, ego. Ingene bavyorganiza, turavuga yuko FIFA ari umugwi wigenga atawu wegamiye. Mu nyuma ati none abantu bazoba bavuga ati none FIFA bigenda gute ngo ikopere n'abakuru b'ibihugu gushika yaho Gushika bavugira imigwi babakoresha yabo? ikosa. Mu bisanzwe abandi bavuga ati umukuru w'igihugu ico akora arashigikira umugwi wiwe. Yego, Mugabo ivyo akawukomeza ukaja gukina ukomeye, uri solide. Muga mu vyo kwinjira mu mategeko agenga umupira w'amaguru gushika yaho ahinduza amakosa, ati FIFA none izohava ifatwa gute? Ego, ni ukuvuga ko uno munsi bisa nkaho hatanzwe rouge zitatu. Rouge ya mbere yahawe ujya mukinyi, rouge ya kabiri yahawe Donald Trump, rouge ya gatatu yahawe Gianni Infantino. Kubera no kuvuga ko igituma nabivuze bitewe na kujya ku nuku kuntu Ababirigi baciye baja gukina, bakinana ubwira, bavuga ati Nguvu. tugira twerekane. Twereke Abanyamerika ko bishoboka. Bishoboka, nubwo bagerageje gutrika, nubwo bagerageje gutrisha, bakagerageza novuga kwiba intsinzi, bakagerageza gusa nk'abo kwiba intsinzi. Reka twe tuje gukina, dukine urukino bose barubone, kuko niyo mpamvu nibyo nejo bagerageza gushikiriza nk'umushikiranganje ajeje imigenderanire mu Bubirigi, yagerageje kubisigura bati: "Ibi bintu bibaye mwese murabibona, tugira tuje gukina, dukine harimwo n'umukinyi yari yafatiwe ibihano kubera igitsure ca Trump, ibyo bihano vyafuswe. Tugira tuje gukina urukino, za gukina muraza kururaba." Mu yandi majambo ti hakagira kaba muzaba mwabibonye. Ni ukuvuga amengo Yari nko gutanga alerte, kugabisha n'amatari kuja kuraba uwo mupira n'abandi bahinga bo baje gusorongora ibintu by'imikenyuro, ibintu by'umupira w'amaguru, baje bavuga ati: "Reka turabe uno munsi." Rena ni ukuvuga rwari urukino rwarabwe, ni ukuvuga aba bantu benshi bagiye kuraba bati: "Reka turabe, turabe ko Trump atayindi maguye aza kugira, tureke ko atatundi tuntu agira furugute kugira ngo Ububirigi butsindwe." Ngabo urabona ko Amerika none ntaco yayaze n'uyo mukinyi, nubwo yarimwo nta gihambaye usibye uko gutsinda ico gitsindo kimwe, uko Amerika yatsinze igitsindo kimwe, mugabo urabona ko yakubise ibitsindo 4-1, kandi urumva ko ari intsinzi imaramaje. Iramaramaje kubera ko iyo batuma basi bananganya, hama ku munota wa nyuma Bagatera bagatsinda igitsindo kimwe, basi nka 1-0. Navyo nyene bivuye ku ma penalty. Yego, nk'akarori kuri prolongation. Mugabo guca ikubitwa ibitsindo 4-1 cyerekana ko basi ubundi Trump yagerageje gushigikira mu bundi ntaco gushigikira gihari. Mu bisanzwe nubwo woshigikira, nshobora kuvuga ati: "Ngira shigikira itimu yanje, ndayemera, nubwo habaye akaherere k'iyo rouge, irabishoboye." Mugabo n'ubundi ikikubitwa ibitsindo 4, novuga hatsinze umupira w'amaguru, novuga hatsinze ukuri, hatsinze ubutungane. Bahanganye. Yego, nuno munsi Trump, novuga n'uyu Gianni Infantino cyo kumwe n'abandi bafatanije mu gutesha agaciro umupira w'amaguru, kubera ko ibi ni ibintu bitesha agaciro ibi mu mupira w'amaguru, kubera ko tuba tuzi ko ari novuga ari urwego canke ari ibintu biba birimo ubutungane. Kandi bifise amategeko aboneka. Yego, amategeko asanzwe ahari, umupira bawushira ngaho bagakina. Ati ikosa ryabaye ni iki? Ryabaye ni iki byose, mugabo gaca haza uwundi muntu ashobora gutegeka ati: "Oya, si kosa, n'iryari ikosa." Niyari rouge ati: "Oya, si rouge." Ahubwo bakareka urukino rugahera, abantu bagataha bazi yuko umuntu yahawe rouge kandi ahagaze. Atazokina. Iyo urazi Patrick, ijya rouge bayimuhaye, iyo baca bavuga ati VAR yihenze mu Aho nyene mukino. Tic tac bagaca bayanira. Wa mukinyi agaheza match. Ego, urukino rukaza guhera tuvuga duti Injustice yabaye, mugabo. Ego, hatanzwe rouge, mugabo baca bayanira. Kujya tura tubone nk'igitsindo cinjira ngo cinjiye, mu nyuma baracanira. Bakacanira, mugabo umukino ugahera, bakanashiraho Hakahera n'umunsi. Bakanashirako inde affiche kuko uwo mugwi bawuberekana uwundi bizohura Ego, umaze gutsinda baca ati buke baca ubwo nyene ugiye gutsinda, aho nyene kuko biri automatisé, baca bakwereka, biba bisanzwe biri programme, wowe ugatsinda uzohurana naka. Bamaze kwafisha. Voilà, bamaze Mu nyuma kwafisha. bagaca haza ibindi bintu. Je nibaza ko Trump yabigize amaze kubona uwo bagira bahure. Birashoboka navyo. Ni kuvuga ko amaze kubona ati ushobora kuba baramubwiye tirega mugabo, urabona tugiye duhure na Belgique, kandi urabona tuzokina tudakwiye. Tuzokina tudakwiye turi 10. Ati rero ntubona yuko bizohava bigorana. Bigorana. Ego. Usanga yari afise icizere yuko Amerika ishobora gutahana Cyane igikombe. Gose. Ni ukuvuga ko Trump nimwe navuga ko atabaye uwa mbere mu bakuru b'ibihugu baba bashaka gukina ku nimero ya 12. Ni ukuvuga ko no muri uru rukino Trump we yagerageje gukina ku nimero ya 12. Yarashizemo. Yashatse gukina nawe avuga ati, kandi yarakinye, urabibona. Ni ukuvuga rouge, gutuma rouge ifutwa, ubundi ni nk'uko yofutisha igitsinda, n'ubu twakumva ngo Ati, ijya match izosubirwamwo. Ijya match izosubizwamwo, hari ibintu bitagenze neza. Ni hatari. N'ubu naho kugira ngo urumva ngo byahetse, oya. Niyo mpamvu n'Ababirigi nibo cyangwa ngo bavuga ngo batsinze. Ibintu bimaze kuba bimeze uku, umuntu ararindira akaraba yuko finale iba. Nk'uko ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burayi twabonye. Iryo shirahamwe ryagize ico ribivugako, nibaza n'abakunzi b'umupira w'amaguru canke nka wewe, hariho akagohe ka FIFA. Ego, ni ukuvuga ko FIFA, nk'uko dusanzwe tuzi yuko ari umugwi wigenga. Ni Ego, wigenge. Wigenge, ni wigenge kubera ko ibi biratakaza icyizere, biratakaza credibility. Dufata ni nko kurya igiturire aha. Ni igiturire. Kigaragara. Ego, kigaragara, amakungu arorera, nuvuga ibihugu vyamama Isi, isi yose. Muramenje muriko mukora ibidakorwa. Ni ukuvuga ko rero FIFA, co kimwe n'andi mashirahamwe nayo tuba usanga ahurumbirwa n'abantu, co kimwe n'ayandi ma organisation atunganya amahiganwa. Nuba umaze kuba utunganya amahiganwa, menya kuri jury, uri umucamanza. Kandi kandi utegeza kuba werekana justice. Ni utegeza voir, utegeza kwerekana yuko ubutungane bubaho. Ni ukuvuga ko rero wowe ujejwe gutunganya ihiganwa, wewe wari ujejwe gucacura, guca urubanza. Gucira hari. Yego, kuko tuzaba tuzi umupira w'amaguru, nimba ari Coupe du Monde, nimba ari football iriko iraba, tuba tuzi duti umucamanza ni FIFA. Ni FIFA. Umucamanza ni FIFA, mugabo uwo mucamanza agaca ahengama. Umva ko aba ari ikibazo gikomeye. Novuga biba bikwiye gukosorwa. Novuga ko no mu zindi nkino ziriko zirabandanya, eka ndetse no muri Coupe du Monde izokurikira mu mwaka wa 2030, twizera ko FIFA ico gihe azogera yamaze gukosora utu tunenge turiko turabona uno munsi, yamaze kunovuga kubitorera umuti, kuko ubundi n'irya ngingo yuko Trump yabujije ujya musifuzi kwinjira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubundi FIFA yari ifise ijambo n'ubundi, nubwo twabonye ko FIFA idafise Yavuze itegeko. yuko ngo ntishobora kuvuguruza, mugabo Iyi mpamvu itari gushobora kuvuguruza nuko yari yitwarwa n'uyu Gianni Infantino, ari inshuti ya inshuti Trump. y'uwafashe ingingo. Yabaye ati sinamuvuguruza. Ubundi nimba FIFA ivuga ati mu bakinyi, mu ba arbitre twashize kuri liste nta karimwo, yari kugenda nk'uwa Ati FIFA. kandi afise ibyangombwa. Ego, yari yari kugenda nk'umusomali. Yari kugenda nk'uwa FIFA. Ntibyari kwanka yuko asifura. Ni ibi rero by'uko nk'uko babivuze mu ntangamara, ni ibi by'uko novuga Trump, novuga yagerageje gukina insolite muri Coupe du Monde. Novuga nta uzi yuko zitarahera, tureka turindire gushika kuri finale. Reka turindire. Ego. Iri joro rindi rihere, turabe ko urukino rwemewe. Ejo ubwo ushobora guca twumva ngo Amerika niyo yatsinze. Ivyuma Urukino canke ruzokurikwa. Ivyuma vyarihenze, Amerika niyo yatsinze, Ububirigi bwatashe. Ego. Tubibutse ngaho ari kuri Paolo Cash Media. Tubasaba mubandaye mudushigikira, mugire s'abonner, mugire like, mucommente si bibaryohera, si bitabaryohera naho nyene mushaka kudusujeha mutwandikire, hama mupartage inkuru zacu zishikira abandi. Yari jewe Christabella Munezero, nari kumwe na mugenzanje Patrick Rosaje Atangimana. Nawe ubutaha.